Mae'n cynnwy yma'n eisiau gneifio ar gyfer rown gynderfynol yr adran iau, gneifio peiriant. Wrth i ni wylio'r gyntaf o dair rown gynderfynol, deunaw. Wedi ei dewis efo'r sgôr isa allan o 60 o gneifwyr y gynharach heddiw. 6 o Gymru sydd wrthi ar y funud. Llyr James, fewn am y drydedd oen. 4 o Wyn Beinwy i'w cnifio yn yr awn gynderfynol yma. Wrth i ni weld, Aled Llyr Evans fyna, gŵr ifanc o Aberystwyth. Lawr ar yr ysgwydd gyntaf yna ar y drydedd oen. Mi gwelson ni Aled yn cnifio. Aled Llyr, mae'n drwg iawn gynnau. Tan wedi'n 4 ar 10, oedd o'n cael tro yn yr adran iau. Am y tro cynta. Felly mae o'n cnifio ers yn ifanc iawn. Yn troi am adre fyna. Yng Nghorlan 6. Pwy sy'n bell amlaen. Llyr James o Dal y Bont. Fewn i'r ysgwydd gynta yna. Dyn ni wedi gweld i frodyr o'n cnifio yn yr adran ganolradd. Lle dyn ni arni te. Nôl efo Llyr Evans. Fewn a bo am i bedwaredd oen. Bo sy bell amlaen, dwi'n meddwl. Y gŵr ifanc o Geredigion. Yr wyn mae weld yn cnifio'n fendigedig. Digon o gig arnyn nhw. Dim gormod o Bante a Corneli. Dyna fe fyddwn licio. Cofiwch bod y grif yn wastad, felly dydy Corneli ddim yn helpu. Llyr James a Sean Fairclough. Hugh Jones ydi hwn o Bryn Grig. Y gŵr o Dywyn fewn â fo. Ac allan efo'i bedwaredd oen. Felly dydy Hugh ddim yn bell ar ôl Llyr, ond Llyr sy'n dal ar y blaen fyny fyna ar 6. Llyr James yn y canol yna te. Fewn am i oen ola. Sean Fairclough fyny'r gwddw. Hugh Jones fyny'r gwddw, ond yn barod. Mae Llyr Evans ar drws 6. Lawr ar ochr ola. Jack Davies ydy hwn. Andrychwch ar Llyr Evans. Cadw'r grib na wastad. Y danedd reit ar y croen. Dim ail dorri. Un rawn y gornel a gwasgu'r botwm coch. Cnifio arbennig. Ac yn cnifio'r poblogaidd iawn yn ôl sŵn y dorf. Da iawn Llyr Evans.